Nyob zoo nawb, hnub no ces kuv los npaj ntim ntawv npaj xa ntawv nawb. Cov no ces yog ntawv cev os. Leej twg xav tau ntawv cev los nej hu rau kuv xa rau nej tau nawb. Ces cov es ua pawg lug hauv no yog ntawv dub yom. Nws kuj tsis dub tab sis peb ua ib co dawb dawb ib yam li cov tom no no ces cov no ces peb hu ua ntawv dub lawm no na yom. Nws kuj tsis dub npaum li cas thiab tab sis cov no ces peb ua dawb dawb tas zog ces peb muab cov no hu ntawv dawb ho. Cov tom ntej no ces peb hu ntawv dub na yom. Ob co, ib co ntawv dub ib co ntawv dawb na. Cov ntawv dub ces nws nqi ib nyuag qis zog ho cov ntawv dawb ces nqi ib nyuag siab zog no na. Ces nyob ntawm leej twg nyiam os, nyiam cov ntawv dawb los kuj hais tau na, nyiam ntawv dub los hais tau os. Kuv ua laib ntau ntau tas zog nawb. Ces hnub no yuav ntim cov no xa mus lawm na, es leej twg xav tau los hais qhia hu rau kuv no, kuv mam li xa rau nej los tau ib yam nkaus na. Tub Pwm, koj tuav kuv lub xov tooj no rau kuv. Txhob ntim lub diav. Ces kuv los muab ntawv nej saib na, kuv muab kuv cov ntawv no kuv ua rau nej saib na. Dav dav kawg nkaus na. Ib dag, ib dag thiab ces txiav kho li no. Ib dag thiab txiav kho li no ces twb tsis tag na, dav kawg nkaus li os. Ho qhov ntawm no ces kuj ib yam no thiab yom. Nws kuj dav li no thiab. Ces leej twg xav tau los hu rau kuv tau na. Ces kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv coj nej los saib kuv ntim ntawv na, kuv yuav xa ntawv coj nej los saib kuv ntim ntawv os. Pom laib pom ob hnab pom txom. 25, 25, 26. Tsuas kom qis ho. Hnub no ces yuav npaj ntim ntawv xa ntawv lawm. Ces kuv yuav qhia nej hais tias kuv ua cov ntawv dawb dawb ces kuv rau cov tshuaj zoo li no na, kuv rau haiv tawj na. No yuav cov no los rau na yom. Peb yuav tshuaj kim kim tas zog na. Rau tshuaj thiab yuav cov tshuaj los hau mas rau cov tshuaj no ces nqis peev ntau ntau tas zog na, tsis tau dab tsi thiab. Es nej sawv daws nej leej twg yuav los pab pab kuv yuav thiab es kom kuv ho laib me ntsis nyiaj thiab os lawm. Kuv hais cov ntawv dawb dawb no ces kuv rau cov tshuaj haiv tawj no na, qhia rau nej leej twg yog tias nej leej twg ho xav mus ua ntawv cev no los nej ho tsis paub los hu tuaj nug kuv tau na, kuv mam qhia nej ua yom. Kuv hau cov dawb dawb no ces kuv rau cov tshuaj no, ho cov dub dub tom no ces tsis rau li os, hau tau ces cia li coj mus zom los ces hais xwb os. Kuv coj nej mus saib kuv qhov chaw ua ntawv. No, tsam no ces ib hnub no qhuav tag na, cov ntub ntub pem no ces tseem ib ho, cov ntub pem no ces nyuam qhuav hais tau tsa. Coj nej saib kuv qhov chaw ua ntawv na. Cov no ces yog cov laws tag lawm, laws tag ces tsis tau hais rau hauv. Kuv tus ntxhais hais ntawv, ces hais ces peb hais ces peb ua npuaj npuaj no na yom. Peb ua zoo lub pas ntawv zoo zoo na, lub pas ntawv ces peb muab xi mas pua tib si ces cov ntawv ces peb rau tshuaj zoo mam coj los tso rau hauv no na. No ces peb npuaj no kom nws nyob tag tag rau daim ntaub ces mam li tsa coj mus ziab na. Ces sab nram no los kuj muaj thiab, chaw ti ti ces ziab ob peb qho na. Hnub no los kuj tseem hau thiab. No hnub no tseem hau na. Hau rau lub kav tham loj loj no. No na, thaj tsam no, thaj no tag nrho, thaj no rau tod tib si na. Qhov chaw ua ntawv ntau ntau kawg nkaus na. Chaw ua ntawv ntau ntau tas zog, ib hnub laib ntau ntau na. Es leej twg ho xav tau no los hu rau kuv nawb. Tshaj puag tom no, koj coj nws tau tsis tau koj nas keeb kwm. Tiag tiag, lub ntawd mas tsis tiag. Tsis, zoj pob koj kom khov mas muab pob ntawd tshoob saum toj, mas zoj txoj hlua no. Nyob zoo na, hnub no ces yuav xa ntawv na. Tuav pob ntawd rau koj phob me ne. No yuav xa ntawv na. Tsis muaj tsheb los xa ntawv rau nej li os lawm. Xa lub tsheb cav no xwb mas nyuaj kawg na. Nej cov yuav los nej txhob tib tib nqi thiab. Lwm hnub seb peb puas laib lub tsheb xa ntawv rau nej na. Nej kav tsij rau rau siab pab kuv yuav kom lwm hnub seb kuv puas laib lub tsheb xa ntawv rau nej na, tsis laib tsheb xa ntawv li na. Kav tsij pab kuv yuav ntawv kom no nej txhob tib tib nqi, pab kuv yuav ntawv kom lwm hnub kuv tau ib lub tsheb maum npua los thauj ntawv xa ntawv rau nej na. Zoj kom khov lub hauv qab no na. Txoj koj puas khov mas. Kuv ntshai tsam qhov sib txuas no ho tsis khov thiab os. Muab kiag txoj xaim dub dub nrad los txuas mas. Tsis txuas txhob siab rub. Ua li koj ces mam tsaws hnab ntawd tshooj ces mam li muab txoj hlua liab liab los zoj thiab cuag. Zoo na, koj phob ntsis nws ib leeg xwb. Kuv ntshai tsam kuv yog dhau pem no nws tsis vaim no xwb os. Koj tsis vaim ces koj phob mus. Tsis yog, kav tsij zoj kom ntseg ntseg saud xwb. Kav tsij zoj kom khov kho laib kawg. Tiag mas neb zoj, neb muab cov no tso su su tsis tiaj. Yog tiaj ces tso pem no laiv, tej mus twb tso laiv. Tsis laib los hnyav hnyav. Ua cas pom kev na. Kav tsij zoj kiag mas cas tus neeg no lub tswv yim koj yuav ua li koj rau tus me nyuam mus yuav laib na. Tsis tau, tsis tau, kav tsij zoj kom siab siab saud xwb. Txoj hlua liab liab no na. Laib los mas thiaj cuag los mas kuv twb zoj zoj na. Siab siab txhob muab sib txuas cov koj na, lub hauv no kom khov khov xwb, lub no nws mam muaj nws hlua phij xej xwb na. Xyov cas pheej ua tsaa nqwj nqug koj. yam ywj ywj es co co xwb. Twb kom muab txoj ntawd khov kho tawv tawv. Muab txoj ntawd los ntxiv thiab, txoj dub dub, dub khov tshaj plaws li. Kev noj kev zoo zoo os. Kev noj kev zoo zoo os, txoj niag kev muaj muaj cov niag xuab zeb nyam nyam na, mam mam na. Kuv twb mus na, kuv mus ntej sab ne. Tab xab tib kom zoo na. Twb kom muab txoj ntawd zoj no mus rau ob sab vas ob tog no thiaj khov. Kuv ua tias kuv mam kho rau koj los mas. Ua cas es nws txhawj. Tib na tsis na. Es cas ho tsis kho qhov no thiab na paj, muab rub tu es tsis kho li na. Yog kawg los mas. Kav tsij txoj ntawm koj kav tsij ua kom khov kho ib ntsis, yuav ua cas mam ua rau sab tom no. Nws pheej yuav vau los pem kuv na, cas pliag mus thaum nws vau tuaj pem kuv taub hau ne. Tuaj ces nws tso poob kiag no ces kuv zaum ntua saum toj no. Yog tsis ua li kuv hais li, ua tib niag qaij leg koj tawv ncauj dhau ces. Kuv ua cas na ntxhais no yus thiaj li theem tau no mas. Twb kom muab txoj ntawd zoj, txoj ntawd khov kho tsis muaj qhov ywj ywj. Pos Vias, ces hlob hlob mas mas. Xa ntawv lawm, xa ntawv rau nej txom nyem mus no na. Mas mas na. Xa ntawv rau nej txom nyem mus no na. Nej yuav ntawv nej txhob tib tib nqi seb kuv ua lawv lub tsheb maum npua xa ntawv rau nej na. Niaj hnub hais ntawv xwb los nej ntsia kuv nim ib sij xa ntawv rau nej ib lwm los twb xa mus ces twb rov qab xa, rov qab muab nyiaj coj los mus yuav tej nyuag tawv ntoo lauj, yuav tej nyuag no tawv, tshuaj rau ntawv lauj, tshuaj hau ntawv tej lauj no ces nyiaj twb rov qab tag thiab no na, nyiaj twb tsis txaus coj los yuav.